Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Secret of Use ¿Por qué volviste a mi vida? pasados en el libro. El equipo de publicidad está completamente confundido y curioso, incapaz de comprender lo que está sucediendo. Todo el mundo estaba como una bolsa con signo de interrogación en la cara. ¿Consiguieron grabar algo? La respuesta es un rotundo no ni siquiera tuvieron la oportunidad de preparar a la bella doctora falada para su aparición ante la cámara. Mientras sale de la sala de rodaje sin permitir que nadie la interrogue o la detenga, todos quedan en shock. Mientras tanto, la actriz se estrella en ascenso, después de escuchar algunos comentarios hirientes, está al borde de las lágrimas, Nadie se atreve a preguntar ni hablar mientras los ojos tristes de la bella actriz siguen la figura de la doctora falada en retirada hasta que se pierde de vista. Las lágrimas corren por su rostro como si hubiera sido profundamente herida, incapaz de contener su dolor. -Estás bien, Susie? -Puedes llevar a Earn a descansar un rato? Incluso el gerente, con alma de mujer, queda atónito ante las duras palabras de la bella doctora. Tomemos un descanso, dice Susie, incapaz de creer que la dulce y gentil doctora pudiera hablar en un tono tan frío e hiriente. Es como si fueran enemigos que se hubieran cruzado accidentalmente y no quisieran siquiera conocerse. Quiero estar sola, Susie. La voz desanitada se escucha ahogada por los sollozos ya que no quiere que nadie sea testigo del dolor que está aplastando su espíritu, pero tal vez sea lo mejor. Después de todo, ella merece sentir ese dolor ya que le causa tanto dolor a su ser querido. Pero, ¿se da cuenta la doctora Falada de que lo que sucedió nunca fue su intención y que su corazón nunca se olvidó de la doctora Falada Tananusak? La gentil calidez, la encantadora sonrisa, las bromas juguetonas, el reconfortante abrazo que le hacían sentir segura, ¿quién podría olvidarlo? Anhela volver con quien su corazón todavía ama y anhela. Pero cuando se enfrenta a responsabilidades inevitables, debe decidir destrozar su propio corazón, junto con el de la persona bondadosa. Ella merece las duras palabras que pronunció la doctora falada. Doctora, ella llora. Mientras la actriz llora profundamente, la oficina de la doctora falada está cerrada herméticamente, con órdenes estrictas de no ser molestada. Y el rostro estoico del médico hace que incluso la enfermera que se encuentra fuera de la sala de examen se sienta demasiado intimidada como para preguntar algo más que seguir órdenes. Los ojos encantadores que muchos encuentran irresistibles ahora solo reflejan un dolor profundo y silencioso. Sus delgadas manos están apretadas con fuerza, tratando de contener las emociones, listas para estallar en el momento en que esté sola. Parece que lo que dicen es un mundo pequeño, es una broma cruel, lo que hace difícil creer que la mujer cruel esté nuevamente frente a ella. ¿Por qué entre miles de actrices tenía que ser ella? ¿Por qué deben volver a encontrarse? Reabriendo viejas heridas, lloró y lloró hasta quedarse sin aliento, y quedó tan destrozada que casi pierde su trabajo. Pero eso es todo en el pasado, ya no debería sentirse así. Pero ¿por qué su corazón todavía reacciona ante esta mujer cruel? ¿Por qué quiere saber cómo ha estado desde que se separaron? ¿Por qué tenemos que encontrarnos de nuevo? La doctora Falada saluda a su secretaria con una sonrisa, sin sorprenderse de que el director del hospital, el señor King, la haya llamado urgentemente. El incidente en la sala de rodaje debió haberle llegado, lo que provocó este encuentro inmediato. Doctora Falada, el director la está esperando. Gracias. La mirada del anciano, que muchos dicen que se parece a la suya, incita a la doctora Falada para ofrecer una pequeña sonrisa antes de sentarse a responder sus preguntas. Doctora Alada, ¿tiene algo que explicarme? Esta no es una conversación de padre e hija, sino entre un director y un staff, uno de los empleados del hospital. Lo siento, director, quiero escuchar tu explicación. ¿Por qué sucedió esto? Me retiro del rodaje comercial dice la doctora falada, es decir, con los ojos y las palabras llenas de emoción, sorprendiendo a su padre, si nada hubiera pasado, su hija menor nunca se habría negado sin una buena razón.